La verdad es que tenía siempre un estado de ansiedad, de estrés, y parecía que todo me salía mal. Cuando enlazaba entre comillas, una buena racha, parece que algo siempre me truncaba esa racha, y tanto económico, laboral, como familiar, como personal, parecía siempre un cúmulo de situaciones que ya llegaban a estresar, y cuando estaba en la cama acostado con el corazón acelerando, no descansaba, con taquicardia, una situación de mucha ansiedad. Mucho mejor, sobre todo por interiormente el tema de seguridad, de tener las ideas claras, de estar más tranquilo, más relajado y darle importancia a lo que realmente tiene importancia, ¿no? Y no estar con ese estrés continuo, esos bloqueos continuos, y cuando te encuentras con algún tipo de resistencia o bloqueo, enseguida buscar una solución, pero añadir nada, o sea, recomendable para mí, en mi opinión, totalmente, 100%.